Dans cette vidéo, s'il vous plaît, nous allons voir comment calculer le rapport de vitesse d'un train simple. ولكن avant de commencer, s'il vous plaît, les calculs, je vous rappelle des deux relations اللي هي le rapport de vitesse R ولا petit k اللي كيساوي toujours la vitesse de sortie على la vitesse d'entrée. La vitesse de sortie sur la vitesse d'entrée. هذه c'est une définition. انا تنعاود نكتبها. C'est une définition. يعني راه bien sûr حنا دابا غادي نشوفو شنو la relation en fonction de nombre de dents Z. ولكن هذه la définition du rapport de vitesse. Vitesse sortie sur la vitesse d'entrée, c'est une définition du rapport de vitesse. عاد كنجيو نشوفو اشنو كيساوي pour un système poulie-courroie, pour un système pignon-chaîne, pour roue vis sans fin, etc. اما هذه راه دائما c'est la définition du rapport de vitesse. في عاود ما نكتب مثلا N نبقى نكتب N, calculer NS على NE تنقولو calculer R يعني abréviation, pour abréger كنقولو calculer R. اما le rapport de vitesse ماشي هو R ولا petit k, non, c'est la vitesse sortie sur la vitesse d'entrée. هذه c'est une notation. Et aussi, s'il vous plaît, le rendement. Le rendement كيساوي la puissance sortie, la puissance d'entrée. ماشي غير هكاك تنعاودهم s'il vous plaît حيت عارفه ديما تنديروهم ولكن بغيت نقول لكم بان هاد les deux relations sont communes pour les deux types de réducteurs engrenage, pour les deux types de trains, que ce soit le train simple ou bien épicycloïdal. هاد la relation راه c'est une définition. راه le rapport de ملي كنقول لك calcul le rapport de vitesse d'un train simple, c'est la vitesse sortie. بحال قلت لك calcul la vitesse sortie sur la vitesse d'entrée. ملي تنقول لك calculer le rapport de vitesse d'un train épicycloïdal راه comme je dis, s'il vous plaît, calculer la vitesse sortie sur la vitesse d'entrée pour ce train épicycloïdal. Donc هذا دائما sont toujours valables. Ce qui se dit sur le rapport se dit sur le rendement. Non, calcul cinématique, non, calcul énergétique, les énergies, les puissances ou bien les énergies. دابا نجيو le train simple. باش نعرف هذا un train simple, faut voir, s'il vous plaît, les liaisons pivots. Les liaisons pivots doivent être toutes fixes. انا j'ai pas représenté les alésages باش نبينهم. Voilà, دابا كندير l'alésage ديال هاد la liaison pivot. هادي l'arbre moteur هنا l'arbre intermédiaire 1. Voilà, liaison pivot, regardez, lié au bâti. هنا عاوتاني liaison pivot, l'alésage lié au bâti, donc c'est une liaison pivot fixe. La même chose ici, toujours arbre intermédiaire, l'alésage de la liaison pivot lié au bâti fixe. Voilà, هنا je veux représenter l'engrenage intérieur. وبغيتكم تشوفوا comment je vais le représenter. يعني كندير مثلا هنا, voilà, sans confondre là, تندير هنا la roue dentée intérieure, elle est comme ça. تنشوف par exemple ضروري خاصني ندير la symétrie. هاد la distance ندير قدها وندير la denture ياك. دابا شنو كيجي من بعد؟ خاصني نشوف هاد المسافه راه هذا هو le diamètre primitif. هاد المسافه كنشوف فين جا المنتصف ديالها يعني le rayon du cercle هو هذا. كنجي هنا فين كندير خاصني ندير l'axe de la roue dentée. Voilà l'arbre ou bien l'axe. هنا la même chose, voilà les arrêts. وهنا خاص هاد la liaison, pour que le train soit simple, هاد la liaison doit être fixe. Voilà, je vais par exemple, j'ai monté le moteur هنا، هنا غنمونتي le récepteur. هنا j'ai repéré les roues dentées comme ça, 3, 4, 5, 6. هنا نديرو 7 وهنا 7. دابا la vitesse du 7 هي la vitesse du récepteur. Et la vitesse de la roue dentée 1 هي la vitesse de l'arbre moteur. علاش؟ لأنه هنا ils sont encastrés, s'il vous plaît. L'arbre moteur encastré مع 1 و l'arbre récepteur encastré مع la roue dentée 7. Donc respectivement عندهم la même vitesse. Bien sûr, دابا حنا كنعرفوا déjà الا كان عندنا un réducteur composé de plusieurs systèmes ou bien sous-systèmes placés en série. Donc عندنا étage 1, étage 1, étage 2 de réduction, étage 3 et étage 4 de réduction. دابا هنا l'étage 1, 2, 3 sont des engrenages extérieurs, des engrenages extérieurs. L'étage 4, c'est un engrenage intérieur. لأننا regardez. Engrenage à contact intérieur. Le contact se fait à l'intérieur de la couronne. مزيان. دابا bien sûr كنعرفوا une relation بان le rapport global de ce train simple اشنو كيساوي؟ كيساوي هو le rapport R1, voilà, نسمي R1 2 fois R3 4, يعني l'engrenage 3 4, fois R5 6 fois R6 7. Bien sûr, R1 2, ديما تنبغي نمشي ملي كنبغي نحسب le rapport de vitesse d'un réducteur élémentaire, d'un engrenage, خاصني ديما نمشي نقلب على ال menante وال menée, la redentée menante et la redentée menée. La redentée menante, تشوف مين جاي ال mouvement. ال mouvement مين جايه؟ جاي فين هو ال moteur؟ ال moteur, il est là. Donc راني غادي هكا comme ça, voilà. هنا هاد les flèches, le cheminement du mouvement. Voilà le cheminement du mouvement, comme ça. Alors, يعني 1 du côté moteur, يعني خاصني ندير دابا Z1 على Z2. R1 2 شنو هي؟ هي Z1 sur Z2 fois R3 4, هي ال mouvement جايه من هنا, donc Z3 على Z4. ديما ال menant على mené, Z menant على Z mené, et 5 6 عاوتاني Z5 على Z6 fois Z, pardon, Z5 Z6, هنا 7 8, pardon. Donc هنا عندنا 7 8, يعني la vitesse du récepteur égale à la vitesse de la redentée intérieure 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Donc ندير هي Z 7 sur Z8. Donc ممكن كنكتبوهم دابا مثلا غادي نكتبها بحال هكا fraction وغندير هي Z1 fois Z3 fois Z5 fois Z7 على Z2 fois Z4 fois Z6 fois Z8, 2 4 6 8. هادو كاملين sont les nombres de dents des redentées menantes وهادو les nombres de dents des redentées menées. Donc كنكتبو العلاقة d'une façon générale تولي هي le produit ديال Z menant على le produit Z mené. Voilà, هذه la relation du rapport de vitesse d'un train simple. يعني directement كنكتب le rapport global au produit des Z menant على produit des Z menés.